Vegi Moria baby cut. E cut yen ve na ya sanction me. That way, ebo ve, uri e bebo. Yeah. Uri. Yeah, there, awebo no, uri e bebo ade. Ivie ni vie na ne nuguan kana. Ege ni ya la TikTok. Ivie ni vie ma la TikTok. Ni ke teme tradition ve culture history. Ivie ni vie ma la TikTok. Ivie ni vie no mi o ma ve platform mi no so ati ya yomba. Ikasu ima oni ka bota le vi no bugbe because ihemi ni buni ya eh. Adoni odi ya ve gbe. So, he like a stand, no stand, he don prince. He yet he disrespect the word that the Smith. Ge, emani ge sema, o ma sunu no hin, when he no see e. He monitor e da doge, ven eme no kian nu ladian, oboni, ihe no temata, ihe no togi, ihe no we mi agbeva. Ihe no fi beleku no de ba o gboka. He track e da doge, u get the point, man. So, ime ye la le fe na tamu we don prince. O ma understand, vene platform me yo, me ati do rovie we be platform me, if ye fwa. Or Daddy Smith, o me ati rovie we platform me, if ye fwa, e block e. You get the point, man. But arovi me na a problem. But you no be ata mi ya. You no be ata mi ya. Dami, ni wa. When e gbugbo enyo, ere gbe ni bu ve nyo. Wa ata mi ye. When e gbugbo enyo, you understand, you understand the way. So in me, you understand. Me ma na mi we mati mani ma settle na we we tie body big guy. Ah, we me I don't we we do atie bo no wa no wa is a shame to me. Okay, so okay, that is sure, that is sure, that is sure, Don Prince, that is sure. Now I want to ask you, Don Prince, ahwe we ga hon we e ma claim me wo ba ri ya no ya na tie bo ni ra me. Is it a shame to you? E ma no claim me ni, u tie me. No, I don't need to call you. I don't need to call you. No, because Modia, Don Prince, Modia, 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 Don Prince. I don't need to call you. Ima we mo call you. We iwe dame ota ni no egwi no wa. No, and when no, when I'm, e ma na claim we oba giri yan, you know, I sort we. On we taba. E me itamu we na we. These people, they are the people no sirenia. Imagine they are the people. This is my point. This is my point. Those are the people who were Mudiana. Those are the people who were Mudiana. Now you sign agreement. Brokos, okay. Don Prince, 1 minute. Don Prince, 1 minute, my brother, Egwe. Those people were tana. You beg, Owanokwane, Erimayano, Kuwenogwana is all our, is our father, all of us. No, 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 he's not my father. Erame, that is not my father. Because he's your father. Because why? That way, okay. It's not a biological father, but it's not a biological father, right? Good. But it's your spiritual father in the ancestors' way, because he hold the staff of the ancestors in Benin. I saw you are from Benin. No, no, I'm not from Benin. I'm not from Benin. Okay. Okay, where are you from? Daddy Smith, understand David Okpa. Understand David Okpa. A village, if when me not see it might sound funny to some people because you might understand. When egbe ya, ọmọ no, the representative of our ancestors, or Kagbogima, in Kagbogima. Ya can wear anything, or you can wear anything, or Kagbogim, in lele, in tradition, eti disrespect, Obara Owanokwa, because in we Okay, very good. Very good. Okay. Very good. Okay. I go talk, I not talk all time, why not? Yeah, because Oba talk better. Why? The boss no na we ni tie. Yeah, no, so now we Oba talk better. Uka no me no dey tie. I should have expected you to say, "Uwe rame atok be." Ita we rame atok be. Only, unome no de, dame ho Don Prince. Unome no de, right? Unome no de nita woba atok be. Viata, viata no de unome. So, iyo nuwe no me we rame atok be. Abi uma one rame to. Era atok be, era atok be. Ise kesi phone. Edi wasi. The Oba atok be, the Oba atok be. Ise, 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 afo. Brokos, okay, Brokos, Brokos, okay, what I seek for. Brokos, Brokos. Ipe ye ni mi wana na, ni wa mi wana right now is, emere wana, ama gwa lo de, ama gwa mweme lo, yo wa, o si na ya. Mi ala we, mi ali o se fe na na, emi we na we. Ave, emi oku, lo e vion boni. La we avio ye keko. Because I feel like, because I'm Mefile ya, ime vio, Daddy Smith, unwe weti mezeye na, imezeye. Yeah, I know. The Don Prince Mamu boy, imezeye na. Rude, I know, you don't know you, I know. He understand the man of a motivate me now because he lele tradition me ho eh. O ma dan le lo ma dan gbin na. Imi ma no gbin na, o ma dan ma hin. Me o bi edo no ma. E ga ya me o bi edo no ma. Gbe me bi. E ga ya me o bi edo no ma. Emi ni u. Emi, you understand? Emi ni u. Go ahead, go ahead, go ahead, go ahead. Egbe ma game emi ni u. A tradition ma game emi ni u. A culture ma game emi ni u. A personal opinion me ya we mi ni u. Most of the bad character ni exhibit in social media. E ma no be dey bad dey me, e ma bi yan gba kan. O ma da, o ma da, o gbin nana. Okay. You get to understand ni. Oto hian feel eh. Oto hian ye, oto awa unye. Izebudu, a ya we kpoli eke. A ma do mono ro e ko afion me ki aye. You get the point, man. Now, Ave man, it's your man, banner. I highly respect Daddy Smith. If you know fully well, on my main topic of Bani host, niya rugie gua or niya rugie or monoba. You get the point, man. I only bring that topic. Ni individual to give opinion here. Ma do analyze it according to tradition and culture. Emi no gbanoa, emi no ma gbanoa, that doge toge. You get the point, man. Egbe topic ni, emi ya host topic, man. Or ya mo salobua. Me dwe, ma dwe no so na da salobua ni. You understand? So, but the thing is that he understand the controversy. You understand? Because my kind of human being is more like I'm controversial. Imanibun, ovie dog guana. In my home, I can understand. But he can't ye we ka we, he can't I know the way I don't buy. You get the point, man. Okpe na more than 4 years na ke we need to apologize. Via ka ina we, ima olu apology when no see. Iye wo madam or we no madam do apologize. You can't be a bad person who do when me no madam do apologize to we. No. It have to be a open debate. We are going into contract. Mana hene wo madam he onye na ge arun eva gbin na vevo. Awe ima oni sue ni yemi, but arun eva gbin na vevo. Awo do wa ga come into agreement if no see ezo wa. Okay, we muyoto, we muyoto. Emi na wa yi we, wa yi we. It's understandable. But ogu we claim we ma gbina ne do, ma gbina no ba, e okpima, e tradition we culture ma ka we ni ma gbina ne do gbina no ba, ma e ni ka o, ma e ni ka o. Ama wi mo hia gbina ne do, me ma ve sukpo ni no gbina ne do, i ma ve sukpo ni no gbina no ba. Ruda, oba ma gie me, edo ma gie me, e ni ka o ma gie me, irukpo ni. Me ma, me ve me ti na ya gbina, ama we ti ya gbina, wa we ni ya gbina ya tota ko kuo, inwi no kuo mu me. So who understand that area ni? You get the point, man. Because when we understand, we, enika ma gi when we gbina, enika ma ve gi when ti ebo ne wa. Ma sa ve na. So when we, enika ma ve gi we ve finu ge, man ya ta ete. Ma sa. Yeah, yeah, yeah. That's why I said, You understand? Me ka turn in the, he ka turn in the way. That is true. When we, oye be, Oma ro, ekeni ya na hien, gume wa lo ekeni ya na hien mi na lo be piu piu, eh. E ma so ro, o se ba wi yan dona, o na pa setting, o we wa mu no gbe gbese no ro ni me. O e we no gbe gbe ni e gbe mi very alu e yi. You get the point, man. So, mani dwe kina no re ma, we we, a platform in waga ye no de. E gift e gift e host, ina gift ovie san pa no ga river. De mi no vie sanita, e san ya e so keke host. O fo no si ezo. The plan, e record e. You get the point, man. E can't tell we e san ve do okpa ma ya hin. E ri e san si e, e do si e. E social media me na na swen. E ya swen e historically. O swen e vege no pe. No, e beg e swen. E mi we na, we e got complicate issue. Na do mi we, e want to amo we. Everybody will not be angry with you, because it's a bogedo. Okay, bro, because it's a bogedo. Anybody you saw that person direct. Because if you hear with the man, we step out here, this share, okay, okay, no, give, okay, no, give na we, okay, we, okay, now. Now let me put it like, make I know you understand, but let me put it like this. Yeah, you understand the, you understand, you understand. Like, for example, where, owu weni na, your house na, era na. Ado you wear alele, ado you wear alele baba gbina. It no make sense now. It no make sense. Yeah, yeah, yeah. That's true. That's true. Yeah, yeah. It no make sense. You understand the way Daddy Smith. Onion said, me na be boga Prince ya de we I said to him in ane. Then anybody na me shoot. When ya keep key platform me ya, because a lot of people in a different platform ya push a wrong narrative. You understand? Okay, Prince, oh, Prince. Prince, ubeg, na time na, eh? Na, ye time na, where yes, he understand and he's going to do away with those things and step back from it. So anybody I arena, we should not go back again to how we do our Zolo because the matter is dead. Okay, well, me, I drop a broadcast. Me move here. We are going to get here. We watch. We are watch. All right. No problem. No, we are watch. Oh, man. Okay. If you hear, we are watch. If you we. People calm down, calm down because if you at it, or if not, not stand by it. We not say boy. No, Prince. Damio, pass me, Domo. Your pani asamawe, eh? Owe. Mbe no ave don pe abi tu guma. O igu wa ya gwan ni we mana. Ma gu yo ba. Yo ba ya su. It's okay, it's okay, it's okay. Yes, iwo yo ba ya su. Yeah, yeah. Okay, ma su yo ba, iwo yo ba ya su. Yeah, na, iwe, yeah, yeah, yeah. Iwe, it's okay, boy. Yeah, yeah. Yeah, yeah. He said, he said, he said, he said, he said, yeah. Yeah, calm down, but where Van now? Where Van? Where Van? Calm down, where Dami, calm, calm. Emi okpano. Ogu nu agaze, nu anwanye. Ma bege mi ne, ohani taba. Ohi temokpa, owe aro wie bi yen. O se, wa ma ino tas, yo ka sweme na. Owe me dan, o you be dan gi o. Yen gi sweme na. O gi ze do, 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 do. E ye do ya na la dia wa gbo e pa yi. Ana we gbegbe. So, yen na do ale platform na do, do ayo do kun do ata we, ya ro, ye, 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 wa ma bere e. Eke ni e fi upe ari e, eke na ge yo no. Ugbe ini. No mo ka gbo konyo ge. Owa ga se gwo ba. Ehere gi no na se gbe ini, etu if your color deke. You understand me? So what I want to explain here, or what I'm trying to explain, is this. Him coming up to come and be defending himself. He were, our, you know what me were, the Edo people, the great Edo people, no, you know, our unleash on him for no reason. It's not like that. That's the narrative he's trying to push out there. So I'm not trying to tell you guys where it wasn't like that. He started his own nonsense that prompted us, we the Edos. Ni ma ya la dia we, la re nu do vi uwe na gbu e dididi. Do you understand what I'm saying? So that was it. So that is one thing I want you guys to know. Eba dami o. So, a narrative in I only wa push la dia. So wa na believe we, when wa wa mi o ne ta yi si, iya ti e bo de mi e. Wa ka no ta ne we, e sa swa sa bu he. O ma o pa e la dia de we, gbe be, o, iya wa wa me saga. O ti e bo do ma, o we platform o ge. E ge ni iya sun aro na. E ye do ya ya we gege. Ogun oba gbu e. Ama bi o se. If you, this again no talk ba. Could you believe we, when I we matter na kino de adina na. When I see guy na, e men ni no pa no make sure man no me. Yeah, na see for na ba bi ge ge. Wa ka ba bi ge. Okay, don't press it, Damio, Damio, Damio. Damio, when you can't tell me passing. You only listen to him ni kataban, you only care you were say, my brother. In a way, isan, oswe samuwe. O isun aro ne, e ma ni bi edo na we no bi uwe ni ma vai, ni ma swear like din, ni ma swear la lakpa no geken. O ina abolo fwa. Oge gi aba me ge ge na, my brother. Eh? When ne ye go wo kana. Di me we, awe platform ni, ma ni bi edo we platform ni, ma ni bi edo no gele wa o ye do. Ma we platform ni because o ma se. You understand every time we na. Voice ye we no e, no prompt ye do, no na do mu e picture ge. Wo ge re la ti ya we a. U gbe no wo kana. A gbe di ne mi. Emi no, e ki no ga do no me no ya ro. Ona ki o pa ze mu e yi we, ze mu e ya o, ona ari san. Unda e ki ta no ri san. Emwi iran mobọ ya. Epa wẹ da mẹ, epa mẹ, e go su wẹ, wẹ ya gu ẹguan si, wẹ ma guan vbe na. Yeah, ma wẹ nu tie ẹbọ nẹ, ọrẹ ma tie ẹbọ nẹ. Ọrẹ ma ba yẹn ma tie ẹbọ nu wẹ. Don Prince, Don Prince, wẹ o ye do to me Ivie, Ivie, o gi mẹ wẹ hin ya. Wo, o si mẹ wẹ hin. O gi wẹ baba, ẹmwẹ gbọ baba, ẹmwẹ gbọ daddy, daddy, daddy. Daddy, wẹ nọ khin, Don Prince, ghe nọ khin. Ye ti ro wi ọmwa rọkpa. Wẹ na gha o ye do, e do mẹ zẹ na. Ọ wẹ itan fi mẹ do edigua gbẹrẹ oma. Mẹ zẹ do ma vbiẹ ma wẹ titi ẹbọ nọ wa. Isan. That's why Sabu, hey, my brother. When the time wẹ na. So, emwi ne ọ sunu ni, ọ ni ye tama wẹ, ni ye tama wẹ sẹ. Isan, emwi ne ọvbokhan na gha ru. Ọ do si ẹre ne ima ni vbiẹ do. Ma na wẹ ne ọ vbe ru re, ne ima va ẹre, ne ima suẹ la, lakpa ne ogie kẹn. Ẹ ta kẹ ye suẹ la, rhunmwuda, ọ ye du ẹre ne ọ do. Ọ ma kan mẹ. Ọ mudia khẹ ni ka, ọ ni na gbọlọ fua. Sokpan, imẹ wa vbe ye unu. Since irẹn wẹ irẹn mwẹ unu, ẹmẹ na wẹ imẹ vbe do ye unu ya lọ kọe. Ọ na gbọlọ fua. Okay. Then, emwi ọvbehe nọ khin, my brother. Wẹ mi mẹ vbe platform mẹ de ya guẹ. Ne gbo gi ọba guan. Ma bẹghe emọ ki fesi. I mu zẹ mu ẹbọ gbẹvbe zẹ. Wa na i do a gie mwẹ, ma na, ma ya gha mwẹ saga. Ivie ufo nọ ye zẹ. Oghian ọba mẹ gha ye zẹ na, ye i wa khian vbe owiẹ ẹdẹ, ode 2 o'clock vbe asọn. Oghian ọba tọ gha sun wẹ dẹ nẹ rere owa. Oghian ọba tọ gha sun wu. Okay, my brother o. Emwi hia na wa do si nian. Eh? Vbene Albert ne ọ wa ho owa ni ye, ne ọ wa rre odẹdẹgbe. Wẹ a vbe wẹ ne evba khuo, u vbe mu ẹre la platform wẹ wẹ wa settle. My brother, Albert vbene ọ ya ro sẹ, ọ ye kua. So, uta ne ọ mu Albert, ọ mu ọvbokhan na na. Kherhe kherhe a ya hu ẹre ivie, kherhe kherhe a ya hu. Ọnii ne ya bolo fo, okay, my brother. Vbene u ta ẹsin, vbene u ta ẹsin. Eh? Wẹ a Ivie ni zẹgẹ dọmọ takpa. Wẹ to bu wẹ vbe bẹghe, wẹ to bu wẹ vbe bẹghe, wẹ there is a difference in broad cloth, no can ya wẹ bẹghe. Small, small, they no dey add. Ẹ wa gia so do a, eri ne mẹ ya tan no. No, wẹ to bu wẹ vbe bẹghe, unu aya mẹ, a na wẹ no okhuo no da bi, a na wẹ no wẹ ku dare. U he a wẹ no mu dare, a ma ona gbunu yọta. Ye wẹ se, wẹ isaga yẹn na, wẹ si aye. Wẹ le ga no pa wa si aye for now. Na wẹ yo gẹ ni. Ivie o. Iyo, my brother. Ivie, Ivie, Emi no ki wẹ, emi no ki wẹ, damio, damio. Ivie, wẹ be guan si na, wẹ gi me be guan. Epa, e to ye nwe mo ta na, epa. Epa, understand. Yo, gi me wa gua lo, u wẹ me na. No, because they don't talk about who were you tell Boneri yin. When we not see it, when we not see it, when we not see it. Ah, ọ wẹ a gha khua owa di neken, ọ wẹ Izaro. It is too much. You don't expect me and other Edo people. No enegbe, no oji na vie, ne gua, no oji na vie, no ra won isa. Osanobua do ya nukpo giver. O gidi ga no gi eni go ba no yere hue. You don't expect us. Na why we be oni. It's not done. Because it cannot feel Na ma mi le guan o, Ivie, na ma mi le guan o. Oga Don Prince, what's up, bro? Ẹ bo bu ma wa jẹ. Oga Don Prince. Abeg, let another person talk. Oga Don Prince, Ivie fit talk to her, you know me. So far, me, if you know insult anything, if you insult the papa, you go see. Bros, you just dey come, make person wey dey here since talk, abeg. You go see saga Ivie, you understand me? You no mean anything. Ah. So, epa mo ke iguan mo bi so egbe won yan ma du egbe. E boy iguan. Ehe, domo. Emi ni me mi ebe me na. No de owo pe na ke gbo anu ogo, no de ade a ke ta. Ehe. Ben wa ya gwe brokos iguan sin, idan mi o, ebo be re ban, bo be charge. Oje bo ya ru ojo, na ya ru ojo, na ya ru, and idan mi uwa mana. Wẹ wẹ, eri iran wẹ, iran da initiate ọ ma je a problem. Iran wẹ eri iran gbe eri iran mu. Emoki face ghi se Nigeria ni, avbe iran ya nọ wẹ nọ wẹ ghẹ arọ iye ke ya sẹ wẹ, ovbi erha mwẹ, eya na gbe owẹ ulẹ. Ama ẹdẹdẹ threaten imoto nọ viọ nẹ, police nọ viọ nẹ, ọ na retrieve, ovbi ẹre na ju zẹ gbo. Ọni vbọ, ọ na ju zẹ gbo kpa. So, eri iran ya kpọ ma jọ, bro, 'cause I ka vbe ta nodẹ, vbene imẹ ye, mẹ i ya jọ ta ne ovbi ogbodu nọ ye ke na mẹ na gbọ ma ye ke ne ovẹ na ka e. E bro, 'cause ru usun emwa ne ọ khọn okun igbo. Kẹki, okun sa, na, I still dey repeat am. Wẹ bro, 'cause wẹ nọ khin. Iwi yen ro ku emwa no ko ku igbo we social media na ke ko ku okwe ne ni ye san. Because it's one of the best. If you kwe list, you kwe, okwe gare ba vegeni. Ima, I don't know. But I'm saying the truth. Me gwa to oge, carry tell na no there. Wetin mo he Brokos. No, the truth has to be said there. But eke no ke fi weri e no ji ma ya vepa. Ika ina be ju we kan. No segi ma pa. Ọmọ ma ka tie bo ne Brokos because before Brokos e change. So a few nu jo gwa no kwa maro pa ma ka tie bo ne ra bi je. Wo sun e true topic na na mure na. Oja sun e. You understand me na egbe ibie teme no rugwe gwe. O la sun e, ba no la sun e, ba no ji me pa. Ege me to ja mi, ne ne mi de ga increase, increase, increase. E ne gba, me ne, me ma gi e te ga ge. O da mi o me na. You understand? So, do o no fi weri e, o ti fi weri e, e good o we e fi weri e, we ma sponsor yi. No, ọmọ egbe, mama boy, ọmọ egbe no ya fi weri e. That's the method he meant. So, Prince. I know what they want. I know what they want. Yeah, now, because the go egwa, a man now, tell we maybe we, or no, we no we respect him, eh. He made me yage boy now. Ọmọ no respect anybody. Okay, Brokos, we la no. E wa ni meke mi we, e ma we bo ya, e ke ni meke mi we, no di make you we. E ni ke, I no dey talk other people. Mi me to, mi me so alele we na video. Let us talk. Wabota. Mi me, e ba ki ọmọ gwa ne te mama gwa, gwa ki ọmọ gwa, gwa te wa bota wa bo we. O ko me to go me phone na. So, bi me so ami we, imi e we ke no ma. Ege ni me ya bere we. Bere ni me ya picture. E picture gi teme ladian, ibi era me ladian, e me na ikparare. E ba ni me na mi we, o gi gbera ni du we ka we o. Do o ni o sunu o, ano no bete mi no sunu. Bo gi me, no ji me kparare, e itana. Mother start the thing one way. Ume, me, ume. I dey go Nigeria nearly every two weeks. You don't fit do me anything. No, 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 please, I don't get to talk. You don't need to cut the dog. So, I mean, you wanna get to give am one hour. So, no. No need to cut the dog. Ọ̀nà lè fi wèrè ẹ. Ọjọ́ náà ní. Because ugwa ke na ya we gwe si ya kwe o, no je se ba ye digwe. A ye digwe ba se ba. Enough, emi no pa ma fi we ye gwe gwe na. Did anything change there? No. Anything ma be change be do, even if no be change eh. Osalobua be ni ka o ni ma ga bo, adiselevu Edo ni. Omudiane Edo ni ya fefefe, omudiane gwe ni. Iya be di obodi re, eju ti ye be vela de, ye be koka. Yes. Mani bi Edo, ima koka kian, like, right from Egene Doja Swe, we are always conquer. Ohono do kema ise, we go still conquer. Ah, oge ni ake wa du eke ni adege do ni exist. Oje gba je exist. Ogwe no soku, no sogo tu kwera. Egbe osogo. So kwe mi ni only time mani bi Edo so. Bugwe. Wa ijere re ba ni opa e wugwa. Wa ene yo be lu wa rie. Oga set wa jo te gbogbo igbo iku e were gbe wa jo tausa ku e were gbe. Wa ni Ghana be dere. E Ghana we ni wa hia do pa. So, oke ke ni ma hia ni pu gba gba. Na ya debu manage kan kan kan. Ruda ma ene ke ni ma ri o we ba ku e. And be no ta be to wa decide we. E bi e Nigeria ya wa do pa. Se ke nu ri e wo we nu ri. Don't talk since. Let people talk. Linda, let people talk. Wetin dey happen? Another person still talk, Mama. Brother, me I finish my own first. If you know, this one no be una platform. Una Mama, the world don too dey long now. People many for here. You understand them in Ghana. Linda, let because wetin I dey talk, e dey. We don hear your opinion. It's okay, it's okay. We don hear. Linda, let us talk. Wait, na elderly woman. Oh, Mona, wait, na elderly woman. I wan stay here for them. She don dey speak over 10 minutes since. So you understand? Udame emi ni tana. Na that place all of us dey go. So every man, wakimajo bode mi maji. Wakimajo bode ji. Wakimajo bode wo ni ji. Okay. So emi ni mi etajo, na hina. First person we want to. Wabota. Okay, now you want to, you come out. Wabota. One by one. One by one, man, no rush. One by one. One until they talk. Oh, Seve, Don Priest, thank you so much. You did a very good job. Why here? Because a settlement no dey. Igare the whole issue. You create your time and spend a lot of time. Wa we no calculate the manere Europe na here fefefe. Una calculate the hours no spend we no there. The platform ni uhia. You understand me now? You are a really, really, really a great person. So even the only tire is that walao because iga he degbe a eri winner ina degbe he the second version no deni. The second version are raw. The own opana tiri ona tami Don Priest we this very our brother ona re platform we ona ke platform we own opana gwari ona ono finu jegwa. The guy now we o yemagwalo. That means a repentant or repent. Okay. So you should please, God bless you, please. Pa. Walao. God bless you. Ni marry time ne no ya fi wuri e. Okay. Oni Amazing. Walao, walao. Mana degbe amu mata na a guy na all create time no there. The whole time, una calculate na almost 12 hours when I was or 7 hours. Una calculate na una divided by as a businessman making una divided by 12, 15 euros by 12 hours. All create un div ye do. Don Priest mechanical. And the guy accepted. He tried his own possible best. Walao, na the time ne or area ke platform or no deni or the person na we ah you no go ona damage the person. Ona wa stop. Okay, we say Baba, we say. So only tell you walao, please, please. Why grill? It is obvious that he you be do. Why? Talk about my yakin. Walao. Epa Don Priest, wetin me I also get to Okay, let me speak. Host, I greet you. Abeg. Host, I greet you. Na me dey talk so, na me dey talk so, abeg, me I talk small short word. Let me speak. Osas, after this one you talk. I greet you, host. Thank you very much. For me, oh, Brokos never do anything wrong. Now, if you see Ivie Nivie and Mama Mila, those two people, they always dey insult Esan people. Anywhere I see them, they always dey insult Esan kings. They go hang Esan king, they go put snake for their neck. They go dey insult them. I never really see where Esan people They go hang Esan king for their platform. Yes, yes, yes. Now they go hang Esan king for their platform. They go put snake for their neck. Ivie Nivie and Mama Mila, they go dey talk about Esan kings. They go dey bring Esan kings down. Me, I never see where Esan people, they as in dey insult Oba of Benin. We no dey do am. But if you see these Benin people, they dey very hopeless. They go dey insult Esan kings. Wetin we do them? Bros, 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 no be curse we dey curse here now. Abeg, abeg, make una try caution that woman because no insult anybody. Make she no go kpai before her time, eh? Just talk wetin you want to talk, go, abeg. Let me speak now, abeg. Let me speak, abeg. Yeah, but no insult. Na we just tell you. We no say we no speak, but no insult. Do Ivie Nivie and Mama Mila. They go bring Esan kings and the king of Uromi. They go bring the king of all of them. So I no see wetin Brokos do them. Thank you very much, host. God bless you. Oya, who dey talk? Epa Don Priest, I greet you. Okay. Epa, wetin me I just get to talk, eh? All those people wey dem dey beg so, dem no just need make dem come dey beg dem. Na based on dem dey Europe. You don see anybody wey dey Nigeria wey dey throw mouth dey come dey give all those kind people? Come dey throw mouth dey give all those ass. Na based on dem just dey Europe. Many of them, depression don enter their body. Since when you dey Europe, Epa, I just wan ask you this question. You don see anybody wey dey Nigeria wey don dey throw mouth dey go even ass? No people wey dey Europe. You don see Epa? No, I never. You don see am? Na based on dem dey Europe, dem know say, as in, dem no fit quick see dem. Dem dey do all those things. All those people, dem no need abeg make dem come dey beg dem. The more you dey beg this boy so, the more you dey do more. You understand me? And e even get lucky say people never too locate am. The day wey people go still locate am, people go still tell am say this thing wey you dey do so, you no dey do the right thing. I know, but for now, we no wan make e continue again. I make all of us beg am. If I dey tell you right now, say you no get the way you want to talk to this boy reach. When this boy no still continue tomorrow, I dey tell you. Osas, mo give am the FA. If I dey tell you now, the word wey dey come out from this guy mouth, you know say this guy no fit change. Wait first now, bros. E be like una dey beg this boy, the more una dey beg am, the more una dey give am more power. Listen, E too small, bro. E too small. Forget say you dey Europe. You all know say you all die for Europe, bro. Na me dey tell you this thing, you all die for Europe. You understand? Who be the next person to talk? Who be the next person to talk? Who be the next person to talk? Who be the next person to talk now? Who wan talk now? They dey ask who wan talk. Yeah, I think go on. May I talk? I beg. May I talk? Okay, make Mama first talk. Make she first talk. Mama first wait. Who be the next person to talk? Okay, make I talk o. Wadomo. Obokia. Don Prince Domo. Osafia Gbue. No, they are there. Ma wa gele beg. Me no ya ya, me no ya try. No settle matter now. So kon, mi pa ni me ave tabo. Ivie n'ivie, iran wu ugbẹn so, iwe mi ese a na vbe do a mi rria be. Ivie n'ivie, a khian ka obọ wa vbe gu ẹre guan. Wọn ugbẹn so wẹ, eke ne u na te wu, u te do a ru rria, u wẹ te u ru emwi sia, de hẹn do a mi rria be vbe uwẹ re. Emwa ne uwẹ gu guan na nian, vbene ivie n'ivie ya take matter na, a rẹn wẹ ugbe na nẹ do. But no dia dey, Don Priest try wẹ ne a settlement ya rrọọ. And a brother na, a Blockhouse nọ vbe do, nọ mu egbe a dẹ emwa na no dia dey. Ọ show wẹ, dọ ma need a settlement. Yeah, because imiẹn vbe ghe ne Don Priest ya ta wẹ, irẹn send a request ne irẹn, irẹn na bring them up. You understand? So no dia dey ni, a brother na, ọ ma kpa ye a platform mi na rre. Dọ ọmwa ne gualọ dọlọ nu, ma jaji ọ gha rre ma. You understand? Na vbe khama ivie n'ivie. Wẹ ne irẹn ọkpa wẹ mẹ do. Ugbẹn so vbene irẹn ya wẹ. Eso wẹ, ọ wẹ, evia wẹ ne ọ fian, ọ fian. Vbene irẹn wa ya i ro vbe guy na si nian, a i no dia dey na, ọ ma mu fua ma rẹn wẹ. A i miẹn ọmwa, a wẹ emwi rrọọ ba ẹvbo, ba ya kha. Ẹvbo ya nọ wa ma, ọ wa, I'm a stubborn pikin, I'm oji, I'm azẹ, I'm ọmọghẹ. Ọ ma wa miẹn wẹ, ẹvbo ya wa mobọ, a wa rre side ọkpa, emwi a miẹn. Ugbẹn wẹ vbe mu egbe ne wẹ iran fi werriẹ. Uwa i rhie ẹghẹ ni nẹ, ne ọ vbe fi werriẹ, dọ ma i vbe fi werriẹ na vbe guan yọ na nẹ. Yọn ghi vbe hẹn. Ọ ghe vbene ivie n'ivie wa ya wẹ, vbene irẹn ya wẹ na. Okpia na, nọ na wan nọ, ne khọ wẹ, maybe wẹ, maybe a family ọ ghẹ gu ẹre guan nẹ, or maybe. Oh, mama, mama, onisẹ, onisẹ, onisẹ. De vberriọ ni sin, iran fi ekhọe werriẹ nẹ wẹ okay. Vbene ivie n'ivie ya mu ẹn na, na kabọ gu ivie n'ivie guan. Okay, ẹ mẹ miẹn ta vbọ. Wetin ya mẹ na mu ivie, ọ sẹ na gbe wa mẹ message to ivie n'ivie, all the platform. Message to ivie, iwẹ bẹghe wa fi abi, imwe picture like as, ma bẹghe. So who is the next person to talk? Where's the Host, a woman, that woman in your na king. Gunme ma we. Ni omo picture we platform in saga we na. Hello. The woman in your na king. For Facebook. I'm very surprised all of them come join TikTok. Nyena hena ya wa mo me big screen no we. The woman in your the Mila King na hena. I no see they come even dey happy. When a meme no very TikTok or ma be pun serio. Udo di me wa be ke e hia be e keni ana meme the Facebook or ma gi si ate aya. Or ma gi si aya me be gbele ke e do mumu. Very wa ha mu wa na. Mo me big screen na no me na dege. Eso be ka mi na wa wa meme na. Nene video na wa flash me, me ike awa. Awa na o ki o pa na o ki enika. E boy na o bi e do ge pro ko enika wa. Abeg, the great, make you mute. The great, mute. The great, mute. Me wa drop a video ni o ma ni na te we mama wi e ma o ni e live ago muru wi. E odo kama me we o bi e do wo bi e sign. My people, ọna gbina ne do na. Na video ni flash de be no te, ah, me gege. Iye do, ọna gbina ne do na. Na you send the request. Yeah, ọna we gbina ne do. Me ke de by platform. This is the problem they are causing. Oh, me mana na go ki o baga la luwe. Garwa unara. Iye do wa go, this one fighting for the power. Fua be bani. Nuisance. Melaki. Na him this afternoon again, una know say I dey live since they talk about it. No, pana. Me na why we drop the next thing, the video just dey flash come again. Okay, now you fighting for Benin now? Oh, this day again. Na this Arua o. Usun ma dani ma bi agba me the battle and now. This is the Mila King. He said that the caller because the according to person wey call me that time say he no wan talk. That time when I dey like make he no know him voice. That person tell me say na still from Mission. Mona sit there o. Because na Ishan boy. Ọwọ́ tẹ mọ́ hin, ọwọ́ tẹ mọ́ hin, ọsẹ, ọwọ́ tẹ mọ́ hin. When I tell them look for him mama that time. Up till now, nobody. Uhun ni go na win rie yo ni aya gwali je me kian. Iran o ni iran gbe iye mẹ, iran ka vbe call iye mẹ nẹ. Iran gbe iye mẹ gbe iye iran, erriọ wa sẹ. Up till now, because he is not truly from Benin, like that person told me already. You wey from Benin, make dem see your face. Ogun ọba. No, okhuo na mu face ladian, ọ diọ lo. Over 15 years, over 15 years, okhuo na kete emwi nọ ru na from Facebook and all, all together. Na you go just still on video. Your face come out. Curse your papa and your mama again. Because I dey settle issues. Say na the enemies of palace. Brokos. Stop playing your time now. Yeah. Brokos. Brokos. Yeah, you didn't stop it. Listen to Nyatama we now. You are a person wey be say you have a vision. You are talented. Egi a man down push you when no one insulted do, my brother. Use your voice to do what you can do to make Benin proud. Egi ave emwa ni ho wana ni form wetin agbina ne do. Ni they will not change you to be enemy to the Benins. Egi afi were erere were, Brokos. Wa beg emwa ni la platform na keno they say you were doing so good in this social media. Am I not here easy? Am I not? Because me beg we on all kabo love era or love era kakabo. I see the massive love you have for your father, but that will not warrant you to do a normal keke no how. So, Brokos, ubeg ave mani muya gbina ne do na. So uta ba we when we o ma da ne do. Eri ya ni we o ma da ne do. Iya wa pretend. They are pretending. Ovin ogbe yi. You are pretending. So, meri mi we na ke na ba Brokos. Don't let them see you insult Benin again. Emwa ni te bo ne saga yen we nunu Brokos. Saga de ro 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 ro. We so a support up, owa ekwe do muya. Ekwe do muya. When you got support to one, they will not be ashamed. Because they are using you to, in the name of wetin ya gbinya lelu we gbina, na ba do ata wetin ya gbina ne do. We bere, milaki ne we pa. Milaki we, one breast, one breast. E kasari yo, e breast no pa, ne kasari yo, oria, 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 yeke. Ose ne, e kwe ne gela de camera. Milaki, we ere, e nwu we, e kasa mari e nwe wo pa, we mwe la de camera. Enwenwe, e kasari yo eboloa. E kasa ne ni san lele enwenwe. E kasa ole ni san lele enwenwe, e melakin. We mwe nwe la jana bege. E ma ni we nwo pa, o igbe na ne do. People wey get one breast. Wey cancer don chop the other breast. Now they dey fight for Benin. I beg your face. I mean your face. So, Brokos, I'm using this last opportunity. Man, you be matter na la la. Anybody no insult you, insult that person. Yeah, afiam, afiam medero, afiam mero. Ye kwe muya, Brokos, ye kwe muya, ye kwe muya. When it's ana, afiam medero. You have only let afiam medero cinema. When it's a Brokos, Yeah, yeah, yeah. I dey with you. Yeah. Let me dey say through you, many people will change. Through you, there will be a testimony in this social media way. Brokos no kate bono wa no kwa na here. O ma fi were ni a. Let them see the changes in you. Oni, are you ready to change? Because when you have to now, we be. Don Prince, when Makabi te matter na ne no de, mi na my settle, already settle, issue. So, yeah, a problem, yeah, a problem, yeah, there are just that way. It will bring attention where to Imaverian when you swing ya no there. Yeah, so, we te matter no, we matter we taba we, when we o ma da ne do. Eri ya ni form we ya support do. O ma da ya se so me ki mu we. No, Obama gian. So, Emelaki na ya we bishimela de, o saga me we do. So, eri oji. So, bros, continue your program. Continue your program. I greet you now, yeah. Awe mi no je do. Awe mi no je do gogo. I even ya tu je do mu ya continue. Tie bo no, o wa no kwa la baba. God bless you. So, may I bring una in? Ma, lady, mama go on. Lady, mama. Mama, go, ma, go on. Lady A plus. If you want to, if you want. Lady A Plus, talk to us. Egirima. Egirima. Lady A Plus, where Egirima? I beg, if I dey bring you in, dey talk. If I dey bring you in, dey talk. Waya fe wa bota. I talk, be baba. Keno de ade ikiwa be we. Enu ya mudia. No timana ke ure, no ke ure ke udele lelekian. Edo we aboji de. Ye eru ko vieri. Even oro, ọmọ awe mọta we, even ọmọ na we mi, even oro oyo, ọmọ ni mu. Obere. Ai wu no ma. Ọtẹmẹgẹ Don, ọwọ ẹsẹ, ẹsẹ ló máa ń wọyé ẹsẹ. Una ẹ bá mi ẹgẹ, ya tó ta yóò wá wẹ. Ya á wá dọ̀lọ̀, ya ẹ̀ ń yẹ. Tí máa nà ẹ̀ nọ́ka ẹwẹ, ẹ̀gbọ́n ya vẹ, kì nọ́ka ẹwẹ, onu ya, bọ̀lọ̀ ní ya kí ya, amúni yẹ, múni mà ní yẹ dọ́gbọ́tọ̀. Wa bẹ̀rù yín mẹ́ so nẹ̀ tí máa yín mẹ́ social media. Wẹ̀ no viẹ do, ekwe gbu wẹ̀ amu wẹ̀. Ọ̀nà wẹ̀ gbìnà nẹ̀ do, nọ́kpa wẹ̀ gbìnà nẹ̀ do. Iya aro bi gbìyàn, o aje kini ya ye wa, o wi ye me, o bi ra me wa mu yo to. Iya wa wa wa. Me na e ni a mi me, ezo ni a we ke ne kpo Maria de ne fo ne vie. Abiri ma me ya kpita we, owe ire me. Vi me one day, ama ira me ma ya ma me mi we. A fi pe ge, ọtí ma kpa la jan ba ban do ka se bi o we. Ni ni ana ni we. Ona no ta ni we o we mi o de. Ivie. We mi o de we ma ni re Africa. E a nyi we ni a. Bros, yeah, who dey talk? Make I go back. Okay, ni continue. Okay, okay, why say? Una we out that it's Africa, yeah, in you ni. Okay, because we okay. Una we out that my home we team in Africa. Yeah, you need a na. Obere ya ke ti mani ku no ti keke no ti won gbogbo. Iya ra we bo na ya ma mi pia ifi ya ye. Ke ti mani pia no ti keke no ti ga e ota. Ota we bo na ya ma igi yen re ro pa. Obere ya we bo dun mi we. Obere ya. So awe kino kino gwa kino wo obe da do ya o vi ke. No ko e. Ori ute ni wa buya e no ko e ni a de ri. Ohun imẹ, mẹ mu na mu agbe kwa. Obere ya. So veni a mi egwa no ro edo e no. O se ni da do ge na pa mi sika nya. O weri ya bo gwi ya. So ri me beg ese my brother. Me o ri me ke atayo. O ese so my voice. Next person to carry on. Who is the next person? Don Prince, you know, guy. Who want talk? That's the word, Don Prince. I greet you, dey talk. You are doing well. I almost go love you, eh? You too, you see, eh? No be lie, oh. Why I love you so much, eh? You dey stand for truth. Who dey talk to? Na me, Woke Jenna dey talk. Okay. No let anybody bully you or anybody like twist your word. You understand? Or twist your points. Point wey you dey try make for this social media. You are a great presenter. And secondly, you are a wisdom man. Yes. You understand? And I so much commend your lovely wife, your supportive wife, wife wey be say dey raise man up, wife wey no dey pull bring man down. Na my sister, na you marry, but inside there, na correct woman na dey, na you put for am. No allow anybody use style style or familiarity code or say because una dey speak the same language, come turn your home upside down or wan come put katakata for your home. That chance no give anybody one day. No try am. No, no be that one. Try am. No, no be that one. You understand? So say, Esan and Benin, we be one. No try am. If one person do something, give those people space. No give them that leg, eh? No fit na compare everybody. Yeah. If one person do something, bring that person come and fit go that person. God bless you. Everybody. Yeah. You no understand? Yeah. God bless you, my brother. Let me see stand put, and that's why me I support you. I love what you dey do. One thing wey I observe, dem go see person wey do something, you no fit meet that person, confront that person, you go leave am, you go dey find innocent wey you wan dey insult, innocent wey be say you wan bring scatter e house because say maybe say the person dey happy or the person e no fit fight back. Person wey do something, go for that person, leave the rest Esan people. Matete climb this platform this afternoon. You know Matete na. This one first. When you start to say, Epa Don Prince, Don Masa. Assurance. Assurance. Oya, sister, go on. Eze, ina ma bi okusi. Doctor, I greet you. Sister. Please, Doctor, sir. So, if wa only water, we say, Baba, we say. Ima wa appreciate because no there dey, ima yake wa watch. Because I wear me man o, even any man, no matter where Esan, where Esan Edo, mama eve home hotel san where Edo eve Esan. So me man even in my dragging, na even a dragging. So na la go go. Na la o, ọmọ uwe mi, ọmọ no uwe mi ni di ela janu gele gbe asa gbe kakabo. Ena dori ọmọ no ma em, ọmọ no to tage adori e bai. Ado we Edo ya. Esan ya na la wo wo. At least e panovere wana no diade no to ta no diade ogun oni de peace. Wa gele e pardon please ọmọ no we gboli gino. But ugbeso obiere be do kam go ke ni egele gwaye me na because na do ye e ya ya ke nyenye. But e ma ya iri odukun e pardon please la wo wo la uswe nwuna na ne. La e ma ya no vi ogu dukun. E gi ya ga tie bon anybody. Kenene ivie ni ivie igi ya tie bon. Kenene e brother no pasi. We igi ya ga tie bon. Ma no ka tie bon e pa mo ma ni twere. E pa wa mo ma ni twere. Because awe agwala dolo. E so are ya so atie bo. That means ya mani de peace. Ya oni awe oje na APC and ya tie. E ya gi oni ya u. So na la wo wo pa ma ya hin. Okwe aya sunu gegwa e oma gba. Oma na gu we gwan gwan ma ni gwan gwe ro ma ni gwan no bi o. E gwa ri ma. Na la wo wo no ve gwe oba gwa wo tesan. Oba hi okpa ya hin wa la wo wo. Na ma ne mi no ko wa nu la den wa la o. A king is a king. A king is a king. Oma kosa ne oto wa kosa ne webo. Ru di ma wa re webo wa mi go anyhow wa mi no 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 wa ri o wa wa ya do kina do na wa ya wa ri o te do wa ya do. Wa ri o te san wa ya do. Eh? No wa ri e va gbe ko ne o wa la de social media ba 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 ba. Abeg una la wo go na we respect gboma. E pa we se. Who is the next person to talk? I agree to you. I agree, bro. Ewe, we mind so. Ya wa yo ge bi okpa yo hunu. E ne re ya turn upside down. So I see him down. Awa mo food agbe. The two do lad here we Edo yen gbinana. O ya isi oligi gbaran gbari. Oligi ni lo ye do we have a seva wo ma ga he we ye we o wo be tin agi we ni ya hin owu we. There is no how I make an night you are dollar, but we are G so we na we na wa dollar o we don. Ni I kwe. Ma mo no gi ya ni agbina ne do. Ma mo no gi ni wo ni agbina ne do. Iya si live na gbara gbari ye, Ohio ya hin. Even the Milaki Obama, me dey settle issue, Milaki dey go there, go dey insult me. Oh, my very. On your the issue now. We are do we are jiwa ba we gya mu yo to gya ta ya ri me na ya ni. O ge no yin ya o ya hin o ni o do ni ma go. Yes, a problem le the social media. Oh yeah, yeah, Yes, a problem le the social media. You have this on platform. I used to enjoy now with no na wa guy worry. No, let's settle this thing. In fact, don't want more on one platform. But I'm an item mutating, especially when you Fulani Jenana. Wa mi Fulani okpa ila we wo o gbarun okpa wa. Na wa ya don ni na wa kiyo ifo kopo ge. Ala dia media o na ya paint e. Ye wo ni ya. Ege ni agi mi ototo yi. Agi eti agi mi ototo the issue. Aro okpa no wa la dia ni no nonsense na. Awa kiyo e, you face it, that trace e ya so wa hera e je. We cure that, we face that one particularly. E na ya senior na we. E ye wo na ya ri we. Ye wo na ma gi ono na no je. Mo na ya ya ki yo ri ye wo. Ye wo e do la dia support e mo amo.